Non abang ke rong rup anta hedi, lang abang ke dong thujok prot lo, non abang ke me thu-o lo, non aphrang ahut abang ko-an ilitum keduk pen ke non la CM kachari pen abang si keme lo, sang ta kejoi ta long-un lo, pen non kevangji ta musur ta pipo, sini ta piponpo pusi arjulong he, news along ta. Lasi neli abang ke kachoro dun si kangtung lo. Neli ahin pen ke, neli ke rongsopi Matipung. Kangtung abang ke, inut CM ta, CM lo lapen asopo abang thu ta contractor first class si klembom. Lapen alangli kachikim ajakong ta do, labang ke neli ke, lake neli pudun kangtung abang ke hedi, lake amethang atangka si kachikim la. Lang abang ke dong thujok prot lo, non abang ke me thu-o lo, non aphrang ahut abang ko-an ilitum keduk pen ke non la CM kachari pen abang si keme lo, sang ta kejoi ta long-un lo, pen non kevangji ta musur ta pipo, sini ta piponpo pusi arjulong he, news along ta. Lasi neli abang ke kachoro dun si kangtung lo. Neli ahin pen ke, neli ke rongsopi Matipung. Kangtung abang ke, inut CM ta, CM lo lapen asopo abang thu ta contractor first class si klembom. Lapen alangli kachikim ajak kedam aphrang atok ano pusita inghan atovar angse. Non abang ke rong rup anta hedi, lang abang ke dong thujok prot lo, non abang ke me thu-o lo, non aphrang ahut abang ko-an ilitum keduk pen ke non la CM kachari pen abang si keme lo, sang ta kejoi ta